A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, dongh za'gengh guangc ziangh hoc yaac zorqv ziangh hoc daaih muangx yie mbuo yiem naaiv dienx taaih. Tov Ziouv ganh tengx meih mbuo, bun yie mbuo gorngv nyei yietc zungv haih tengx duqv zuqc meih mbuo, yaac bun mbuo lomh nzoih hoqc jienv mingh, hlo jienv mingh, bun mbuo za'gengh haih benx domh mienh wuov nyungc orqc. Ih hnoi oix gorngv taux buo dauh juangc jienv gong zoux, fai buo dauh zungv benx Tin-Hungh. Tin-Hungh maaih buo dauh, buo dauh yaac se Tin-Hungh wuov nyungc eix leiz wuov. Mv baac dangh jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo gorngv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv waac gorngv 獅子 fai 獅 naaic mbuo gorngv sienh wuov. Sienh se benx yietc nyungc saeng-kuv, benx yietc nyungc hieh zoih yiem wuov lomc, henv nyei, hlo nyei, gamh nziex nyei, nyanc orv nyei ga'naaiv orqc, benx yietc nyungc sienh. Ninh nyei jaang maaih ndau wuov biei ndaauv nyei, ninh nyungc nqorngv fomv-fomv nyei, naaiv mbuo gorngv sienh. Janx-Kaeqv heuc 獅 fai 獅子 se benx sienh. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mangc faaux wuov ngaanc, domh zorng laangh haic, buatc mbuonx njiec daaih, gomv jienv jaax-zorng, Njoux Ziouv haih zorng cuotv ziex nyungc ndiangx. Ndiangx-ndiangx, ndiangx muoz-doic, jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux jiez gorn Tin-Hungh ganh zeix lungh zeix ndau. Maiv gaengh maaih haaix nyungc mouc zeiv nyei ziangh hoc, Ziouv ganh yiem ndaangc mi'aqv. Baamh gen nyei yietc zungv maanc muotc maiv gaengh maaih, saeng-kuv maiv gaengh maaih, baamh mienh yaac maiv gaengh maaih, mv baac Ziouv yiem jienv aqv. Dongh naaiv norm dorngx, yiem gorn Tin-Hungh daaih yiem jienv ndaangc. Maaih deix maaih mienh gorngv, ei mbuo mienh nyei leiz nor, haaix dauh zoux die, wuov dauh zoux hlo, haaix dauh zoux dorn, wuov dauh zoux faix. Mv baac za'gengh zien nor, Ging-Sou ninh mv bun nqoi gorngv haaix dauh hlo haaix dauh faix, mv baac ninh mbuo bun nqoi gong zoux. Maaih deix gorngv Tin-Hungh zoux hlo, Ziouv Yesu zoux faix, Singx Lingh aengx zoux gauh faix. Mv baac mienh muoz-doic aac, za'gengh zien Ging-Sou gorngv taux Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh, buo dauh zungv zoux Tin-Hungh. Mbuo mienh maaih diuh nzung ninh gorngv taux buo dauh se Tin-Hungh, Die, Dorn caux Singx Lingh. Mv deix buo dauh juangc jienv lomh nzoih dongh hnyouv nyei benx wuov laanh mienh. Liuz se gorngv mbuo mangc naaiv Tin Deic Douh nyei da'yietv zaang, mbuo mangc duqv buatc nyei fai gorngv maaih mv deix buo dauh yietc jauv zoux gong? Da'faanh mbuo haaix zanc maaih ziangh hoc mbuo ganh mingh koi mangc duqv nyei orqc. Yiem Tin Deic Douh da'yietv zaang, yiem da'yietv yiemc jiez gorn yaac duqv nyei. Da'yietv mingh taux da'faam, Ging-Sou gorngv, dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Da'nyeic yiemc, baamh gen maiv maaih haaix nyungc mouc zeiv, yaac maiv maaih yietc nyungc ga'naaiv yiem. Wuom gu'nguaaic mapv hmuangx nyei. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem wuom gu'nguaaic youh mingh youh daaih. Da'faam yiemc, Tin-Hungh gorngv, oix zuqc maaih njang cuotv daaih, njang ziouc cuotv daaih aqv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maiv hnamv longx nor, haaix jangx kungx maaih Tin-Hungh. Mv baac yiem naaiv gu'nyuoz mbuo ganh mangc gaax. Wuom gu'nguaaic mapv hmuangx nyei, Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem wuom gu'nguaaic youh mingh youh daaih. Mbuo buatc Singx Lingh yiem naaiv gu'nyuoz nyei fai? Singx Lingh yaac caux jienv Tin-Hungh yiem, caux jienv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Singx Lingh yaac zoux Tin-Hungh. Aengx maaih njang, njang ziouc cuotv daaih. Naaiv norm njang se dongh haaix norm njang? Yesu gorngv ninh zoux baamh gen nyei njang. Se gorngv haaix dauh gan ninh, wuov dauh maiv zuqc yangh hmuangx nyei jauv, ziouc maiv zuqc dorngc jauv. Se gorngv mbuo gorngv taux njang, se yiem haaix norm dorngx gorngv daaih? Tin-Hungh gorngv, Yie zoux njang. Yesu ganh gorngv, Yie se zoux baamh gen nyei njang. Haaix dauh gan Ziouv, wuov dauh se yiem njang mi'aqv. Yiem naaic Tin Deic Douh mbuo buatc Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Mv maaih haaix dauh zoux gauh hlo, mv maaih haaix dauh zoux gauh faix. Yietc zungv fih ndongc nyei. Ziouv ganh zeix lungh zeix ndau. Naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo maiv gaengh bun nqoi gong zoux aeqv, mbuo buatc haaix jangx hnangv nor, mv baac gengh zien nor se daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh orqc. Dieh hnoi mangc mingh mangc daaih, mbuo cingx daaih buatc ninh mbuo bun nqoi gong zoux, yietc dauh zoux yietc nyungc gong, yietc dauh maaih yietc dauh nyei gong-buonc, maiv nangc fih hnangv, mv baac daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh. Yiem Ging-Sou ninh gorngv, Meih bun meih nyei Singx Lingh cuotv mingh wuov zanc, ninh mbuo duqv zeix cuotv daaih aqv. Meih yaac bun ndau-beih goiv yienc siang daaih. Tov Ziouv nyei njang-laangc yietc liuz yiem. Tov Ziouv a'hneiv ninh zeix daaih nyei ga'naaiv. Singx Lingh caux jienv yiem, caux jienv zeix lungh zeix ndau. Ziouv Yesu ganh yaac caux jienv zeix lungh zeix ndau, weic zuqc ninh benx doz, ninh benx njang. Mbuo gorngv taux doz, se benx yietc nyungc ndau waac jaaix haic nyei ga'naaiv, benx yietc nyungc ga'naaiv dongh mbuo baamh mienh oix haic nyei ga'naaiv. Zinh ndaangc doz se benx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv cuotv waac se bun cing gorngv Tin-Hungh longc doz zeix cuotv baamh gen. Ging-Sou gorngv maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc doz zeix. Ging-Sou gorngv, dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem, yaac dongh Tin-Hungh. Zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc doz caux Tin-Hungh yiem. Tin-Hungh longc ninh zeix cuotv maanc muotc. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc doz zeix. Doz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Naaiv nyungc maengc dorh njang daaih ziux baamh gen. Mienh muoz-doic aac, njang fai doz se benx Ziouv Yesu aqv. Ziouv Yesu benx doz, dongh wuov Zinh ndaangc ninh maiv gaengh cuotv seix benx mienh se benx Ziouv nyei qiex. Doz se hnangv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei qiex. Tin-Hungh yie gorngv cuotv ziouc benx doz, doz ziouc zeix cuotv lungh ndau, doz ziouc zeix cuotv yietc zungv maanc muotc. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh longc doz zeix cuotv maanc muotc, liuz aengx maiv maaih yietc nyungc dongh Tin-Hungh maiv longc doz zeix. Bun cing gorngv Ziouv Yesu yiem jienv nyei, Ziouv Yesu caux jienv zeix lungh zeix ndau. Maiv maaih yietc nyungc Yesu maiv caux jienv zeix. Naaiv mbuo gorngv taux singx Dorn wuov dauh, Singx Lingh yaac caux jienv yiem naaic zeix lungh ndau. Buo dauh tengx jienv lomh nzoih yietc jauv zoux, yietc jauv zeix cuotv maanc muotc daaih. Hnangv naaic mbuo mv haih zorqv yietc dauh cuotv mingh, liuz taaih yietc dauh. Mbuo mv haih funx gorngv mv dauh zoux gauh hlo, mv dauh zoux gauh faix, weic zuqc jiez gorn taux ih zanc ninh mbuo daaih juangc jienv gong zoux nyei. Mv baac yiem gorn nyei ziangh hoc mbuo buatc maiv nangc nqaengc, buatc maiv nangc mengh, mv baac gengh zien doz daaih yiem jienv nyei. Maiv gaengh zeix lungh zeix ndau. Ging-Sou jiez gorn ninh gorngv dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, yiem Tin Deic Douh ninh gorngv dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeiz nyei saah. Tin-Hungh longc waac gorngv, ninh gorngv naaiv deix waac yietc zungv nqa'haav cuotv daaih benx mienh. Yesu se benx Tin-Hungh gorngv cuotv nyei waac, benx doz yietv gorngv cuotv daaih, ih zanc taux ziangh hoc ninh cuotv daaih benx mienh, dorh jienv njoux en daaih, dorh jienv guangc zuiz nyei jauv daaih, dorh jienv ziangh maengc daaih bun mienh. Dongh naaiv norm doz, ih zanc benx baamh mienh daaih, ih zanc mbuo mangc duqv buatc, mbuo hluo duqv taux, nanv duqv zuqc, qam duqv ninh nyei, ninh benx baamh mienh daaih. Naaiv se benx naaiv norm doz. Ninh caux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, se dongh naaiv norm doz. Naaiv norm doz se gorngv taux Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Ziouv Yesu nduqc dauh, ninh daaih njoux lungh ndiev mienh, ziouc korv-lienh zuangx mienh, cingx zuqc njiec naaiv baamh gen weic zuiz-mienh. Maiv benx korv-lienh taux zuiz-mienh, Ziouv za'gengh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv daaih dingc mienh camv, longc nziaamv nzaaux liuz baengh orn, mbuox Iu-Dorn hnamv gaax, goiv hnyouv daaih lorz Njoux Ziouv, mbuo nyei hnyouv njien-youh weic zuqc maiv Njoux Ziouv, mbuo lingh wuonh maiv nzauh nqa'haav. Mbuo nyei maengc Njoux Ziouv yietc liuz goux mangc, maiv zuqc hnangv zinh ndaangc sienx mienh ziangh hoc, hnyouv yaac ndoh nzauh haic, hnyouv maiv orn yietc dangh, hnyouv nzauh hmuangx weic zuqc Saadaan. Ziouv gengh hnamv mbuo camv, maiv gunv zinh ndaangc sienx dorngc, ih zanc daaih maiv zeiz. Njoux Ziouv corc zuov jienv meih, goiv meih hnyouv, siepv deix gaanv deix goiv ih zanc, nziex zaih maanc lingh wuonh nzauh huaax. Ziouv gengh hnamv mbuo camv, maiv gunv zinh ndaangc sienx dorngc, ih zanc daaih maiv zeiz. Njoux Ziouv corc zuov jienv meih, goiv meih hnyouv, siepv deix gaanv deix, goiv ih zanc nziex zaih maanc lingh wuonh nzauh huaang. Goiv meih hnyouv, siepv deix gaanv deix, goiv ih zanc nziex zaih maanc lingh wuonh nzauh huaang. Mienh muoz-doic aac, hnamv daaih meih mbuo mangc Ging-Sou nyei mienh nor, mbuo ziouc bieqc hnyouv gorngv taux buo dauh se benx yietc dauh. Dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, gorngv Tin-Hungh mv joux waac se bun cing gorngv Ziouv Yesu yaac yiem naaic, Ziouv Singx Lingh yaac yiem naaic, buo dauh juangc jienv zoux gong. Weic zuqc Ging-Sou gorngv dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem yaac dongh Tin-Hungh. Mv zeiz caux Tin-Hungh yiem hnangv, ninh ganh yaac dongh Tin-Hungh. Zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc Doz caux Tin-Hungh yiem. Tin-Hungh longc ninh zeix cuotv maanc muotc, maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc Doz zeix. Doz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, naaiv nyungc maengc dorh njang daaih ziux baamh gen. Doz yaac dongh Ziouv Yesu, njang yaac dongh Ziouv Yesu. Ninh daaih taux mbuo mienh nyei mbu'ndongx, cuotv seix daaih benx mbuo baamh mienh. Hnangv nor maaih deix mienh mv bieqc hnyouv, ninh mbuo gorngv, ganh nyungc zienh daaih ndaangc, ganh nyungc zienh yiem daaih ziex baeqv hnyangx, Ziouv Yesu se daaih cuotv seix. Mv baac mbuo mangc naaiv Ging-Sou nor, ganh nyungc nyei zienh maiv gaengh jiez gorn cuotv, Ziouv Yesu yiem jienv mi'aqv. Mv baac ninh mv gaengh cuotv seix daaih benx baamh mienh. Ging-Sou jaa-ndaangc gorngv ndaangc nzengc gorngv, dongh naaiv dauh Doz, dongh naaiv dauh Njoux Ziouv, dongh naaiv dauh ba'gi yungh, taux ziangh hoc oix cuotv seix daaih yiem baamh mienh nyei dorngx, hnangv baamh mienh nor, mv baac ninh maiv maaih zuiz. Ninh daaih se weic tengx mbuo koi jauv. Ninh daaih tengx mbuo jaax jouh. Ninh daaih weic tengx bun m'zing maengh nyei mienh haih mangc duqv buatc, bun buoz-zaux mbai nyei mienh haih longx daaih yangh jauv, bun daic mingh nyei mienh haih nangh daaih maaih maengc ziangh jienv. Ninh daaih se weic bungx nqoi zuqc hieh guaiv mienv hoic nyei ga'naaiv. Ninh daaih se weic bungx nqoi hieh guaiv ga'naaiv hoic nyei mienh. Ziouv daaih bungx nqoi mbuo. Dongh naaiv norm Doz ih zanc benx mienh daaih, mbuo mangc duqv buatc aqv, mbuo hiuv duqv aqv. Zinh ndaangc loz-hnoi nyei mienh, ninh mbuo sienx se sienx ndaangc Ziouv Yesu maiv gaengh daaih, mv baac daaih dongh naaiv norm sienx fim sienx. Dongh haaix norm sienx fim? Dongh wuov mbuo sienx gorngv dieh hnoi m'sieqv dorn nyei zeiv-fun oix cuotv seix daaih, caaiv naang nyei m'nqorngv, naang yaac oix nyorqv m'dauh m'sieqv dorn nyei zeiv-fun. Dongh naaiv norm dorngx jiez gorn mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaiv dauh Njoux Ziouv oix daaih, mv baac ih zanc maiv gaengh daaih. Yiem Mose mbuo nyei seix zeiv, ninh mbuo jiez gorn zoux jienv naaiv norm fangx zeiv daaih. Gengh zien se gorngv mbuo aengx tuix nzuonx taux gorn, yiem daauh doix mienh, ninh njaaux ninh nyei i dauh fu'jueiv dorh ga'naaiv daaih ziec bun Ziouv. Maaih dauh laengz dorh ba'gi yungh daaih ziec, maaih dauh dorh ninh ganh nyei gaeng-zuangx daaih ziec. Yiem naaic daaih benx fangx bun mbuo hiuv duqv gorngv, dauh dauh sienx kaux Ziouv laengz nyei waac nyei mienh, dongh naaic deix mienh ninh mbuo zuqc dorh ga'naaiv, dorh yungh, ginv nzueic jiex, junc jiex, mv maaih dorngx nqemh, mv maaih dorngx daanh nyei ba'gi yungh dorh daaih ziec bun Ziouv, weic zuqc Ziouv se benx cing-nzengc nyei Ziouv. Zuiz nyei gong-zinh se bun mienh oix zuqc daic. Haaix dauh oix daaih buangh Ziouv, wuov dauh haih daic nyei. Weic naaiv cingx daaih zuqc maaih ba'gi yungh. Loz-hnoi nyei sai mienh oix zuqc tengx baeqc fingx daix ba'gi yungh fiqv zuiz, fiqv ninh ganh nyei ndaangc, nqa'haav aengx tengx baeqc fingx fiqv. Fiqv liuz cingx daaih haih caux Tin-Hungh jiu tong duqv. Dongh naaiv dauh ih zanc daaih taux aqv. Yo^han ganh gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Dongh naaiv dauh aqv, dongh haih tengx baamh mienh teix zuiz, zorqv nqoi baamh mienh nyei zuiz mingh ndaam jienv yietc zungv nyei zeqc naanc, yietc zungv nyei orqv sic, dorh mingh bun ninh ganh ndaam jienv se dongh naaiv dauh. Ninh yiem ndaangc jiex. Yo^han gorngv, weic zuqc yiem maiv gaengh cuotv seix ninh zungv yiem nyei. Hnangv naaic mbuo mv haih dorh ganh nyungc daaih gorngv, gorngv ganh nyungc taux ndaangc, weic zuqc Ziouv Yesu yiem ndaangc, lungh ndau maiv gaengh maaih, ninh zungv yiem jienv nyei. Mv baac ninh daaih nyei ziangh hoc ei Tin-Hungh dingc ziangx nyei ziangh hoc daaih. Naaiv dauh se Tin-Hungh nyei Dorn, benx Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn. Maaih mienh camv nyei gorngv, nqemh Yesu gorngv waac maux, nqemh Yesu maiv gaengh taux 60, mv gaengh ndongc haaix gox yaac gorngv waac daaih haaix jangx ninh gauh gox. Ninh mbuo gorngv taux Apc^laa^ham ong benx yie mbuo ong-taaix-ngaeqv, ninh zungv daic mingh lauh haic aqv. Meih zungv gaengh taux 50 hnyangx, meih buatc jiex Apc^laa^ham nyei? Yesu hnangv daaih nor dau. Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, Apc^laa^ham maiv gaengh cuotv seix yie zungv yiem nyei. Bun cing gorngv Apc^laa^ham maiv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc Ziouv daaih yiem jienv ndaangc mi'aqv. Yesu daaih yiem jienv nyei, mbuo maiv hiuv duqv ninh, mv baac ninh yiem, ninh hiuv duqv mbuo. Buo dauh benx yietc dauh. Daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei doz zungv yiem jienv yaac yiem ndaangc Mose, yiem ndaangc Apc^laa^ham, yiem ndaangc Apc^laa^ham, yiem ndaangc yietc zungv nyei mienh. Buo dauh benx yietc dauh, yietc dauh yaac benx buo dauh. Tin-Hungh ganh bun nqoi gong zoux, maiv maaih haaix dauh hlo, maiv maaih haaix dauh zoux gauh faix. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo haih mingh sienx ganh nyungc, ninh mbuo gorngv, zoux domh mienh nyei mienh oix zuqc zoux gauh hlo. Hnangv naaic ninh mbuo sienx maa, oix zuqc maa yungz daaih, maa oix zuqc gauh hlo. Mienh muoz-doic aac, maa gauh hlo zeiz nyei lorqc. Mbuo baamh mienh mbuo hiuv duqv maa zoux gauh hlo. Mv baac maa benx baamh mienh. Maa maiv haih njoux mbuo yietc zungv lungh ndiev maanc mienh. Maa yaac maiv haih tengx mbuo teix zuiz. Maa yaac maiv haih tengx mbuo siev maengc. Yesu nyei maa benx baamh mienh. Dongh fin-mienh daaih douc fienx mbuox ninh nyei ziangh hoc ninh gorngv, Yie daaih benx Ziouv nyei bou. Ziouv oix bun yie hnangv haaix zoux, yie daaih ei jienv wuov zoux aqv. Ninh benx baamh mienh, ninh ganh yaac zuqc sienx, ninh cingx daaih duqv njoux. Mbuo mv haih gorngv zoux maa zoux gauh hlo, mbuo ziouc sienx maa, weic zuqc maa ganh benx baamh mienh, benx zuiz-mienh. Da'faanh zuiz-mienh naaic laanh maiv haih tengx laanh. Mv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor beiv. Se gorngv yie beiv taux mbuo nyei ba'nyaaic ninh yietc zungv laih hlopv nyei, mbuo dorh mingh sortv dieh, mbuo buatc dieh laih hlopv haic, mbuo hnamv jienv oix mingh sortv nzengc deix. Mbuo nyei ba'nyaaic, mbuo nyei sic jaauv yaac laih hlopv nyei, dorh mingh sortv, jaa sortv jaa miuc, jaa sortv jaa miuc. Ninh maiv haih nzengc. Mbuo zuqc lorz kuaaiv nzengc nyei sic jaauv, dongh waac mv gaengh longc jiex, maiv gaengh sortv jiex haaix nyungc ga'naaiv, fai mbuo nzox ziangx nzengc liuz daaih sortv, ninh se daaih zoux duqv nzengc. Mienh muoz-doic aac, buo dauh benx yietc dauh Tin-Hungh. Ziouv Yesu mv gauh faix, Singx Lingh mv gauh faix, yietc zungv juangc jienv gong zoux. Mbuo sienx baamh mienh, baamh mienh lomh nzoih haih ndortv deic nyuoqc. Baamh mienh maiv haih njoux lingh wuonh. Baamh mienh haih tengx da'baav mbuo yiem seix zaangc, yiem baamh gen nyei ziangh hoc. Mv baac lingh wuonh nyei jauv mv maaih haaix dauh haih njoux duqv haaix dauh. Mbuo dauh dauh zungv oix zuqc kaux nduqc dauh Ziouv, dongh Ziouv paaiv njiec daaih taux mbuo baamh mienh, cuotv seix benx mbuo baamh mienh, dongh naaiv dauh mbuo haih kaux duqv ninh zuqc hnangv. Mbuo ganh mv maaih haaix dauh haih tengx duqv haaix dauh. Yie ndongc haaix nyei hnamv nyei fu'jueiv, yie laengz daic duqv mv baac yie maiv haih njoux ninh weic zuqc yie ganh benx zuiz-mienh. Mbuo nyei domh mienh mbuo hnamv nyei mv baac mbuo mv haih tengx ninh, mv haih div ninh daic. Mbuo daic duqv mbuo yaac njoux maiv duqv weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo zuqc lorz dauh dongh maiv maaih zuiz, maiv benx hnangv mbuo baamh mienh nor, maiv zeiz zuiz nyei nziaamv-fei, mbuo cingx daaih haih noic duqv njoux. Tov Ziouv ganh tengx meih mbuo, bun meih mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv Tin-Hungh se hnangv haaix nor, bun mbuo haih bieqc bouc jaa ndo jienv mingh oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo. Baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ziouv Yesu mbuox mbuo oix zuqc mingh zunc kuv fienx, bun zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz. oix zipv siang-maengc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc juangc fim juangc eix, lomh nzoih mingh zunv jauv en nyei kuv fienx, fongc horc hnyouv caux mbuo nyei sin, zinh nyaanh weic Ziouv nyei gong, bun hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ganh nyie daaih jiez sin gapv qaqv dongh hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx, zunc kuv fienx mbuox mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih jienv hnyouv, zuangx gorx-youz juangc jienv yiem Ziouv Giduc. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuox dorh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.